Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Heri na amani dju hanyu, hanyu ntsi watukufu mdungao matangazo ya ORTC. Ngarimweleshaoni taarifa habari yahe mfumnne ya leo he namna inu. Harumwa mkade wahe mitayarisho yahe mashindano yahe kupi ya dunia uhusu wo mpira wa mndru wa mwaha 2026, ye Komori, e masihu yanu ngayashindanao ne Ghana harumwa eshiwandza sha Maluzini. Na dakika 76 ndo zasa zakupva na goli dzima kwa hata ha faida yahe Komori, nde namna ze ntsabuho zilio e makati yanu. Na le goli linu litrilwa harumwa ze dakika 38 no mpira undjia ndziani. Na ulawana no wajumbe habari wa ORTC wadjihundrao harumwa eshiwandza sha ntsabuho sha Maluzini, ye haiba ngiyo ha windji, ne shiwandza shidjaza ubinadamu, harumwa wakati ikao e Cœlacanthes ya Komori ndo watrini wa ushime hakuu no washangirizi, baada ze ntsabuho ngazendeleao pvantsi dju. Pvasa wa taarifa habari, omkontsi wambwao Compact with Africa udjimiziha ye mfumoraru inu ho Berlin, mdji wa ezi wa German, ne waziri mdache Olaf Scholz ndo ya raisi wo mkontsi mhuu unu, ikao utsanganya madhwamana wahuu wahe le bara la Afrika wadzima na madhwamana wahe le kungumanyo la G20. Na raisi Azali Assoumani, he swifa ya raisi wa Umoja wa Afrika, yende yatrendeya le bara harumwa omkontsi unu ikao madhwamana wahe le kungumanyo la Umoja wa Ulaya wa urenge ya funvu wajau. Ye faliki yaho monano unu ndo urundrumwa ya ankiba yahe Afrika ho mdjilano wahayo ne le kungumanyo la G20. Na rienshe mapicha ya Sheha Maalum ne matalazuzi ya Mohamed Mwinyadi. Oharumwa omdji wa ezi wahe ntsi ya German na Berlin, ze hazi zandisa ho mbulo ha namna rasmi waho mkontsi ubaliyao le dzina Compact with Africa. Zinu zika shabaha usoni mwa rais Azali Assoumani yadhukuru omdjilano baina yahe ze ntsi wanashama za G20 nana ze ntsi za Afrika, ili urundrumwa ze ndziya za mndrwaliano harumwa masuala ya ankiba nana mtriyo rasulmalu ili ubarikisha hazi za tumo oharumwa le bara la Afrika. Na ha wastwa wajau wahe majadiliano ya matangazo yanu, ye rais wa Umoja Afrika, mhuu wahe dola ya Komori Azali Assoumani, hadhukuru ye hali ndziro ikao o wakati unu ngiyo harumwa le bavu lambwao Proche-Orient, bavu ikao o wakati unu ye nkodo yahe Myahudi ne Hamas idungia ngendeleyao. Pvanu ndo pvahanu oharumwa omdjitamko wahahe, rais Azali Assoumani yaonesa ukaya izo ye Hamas wafanya zo tsi ndjema hata hata, lakini le jawabu lahe Myahudi harumwa le bavu la Gaza linu jawabu ikao ngilo la upeu kabisa, nilo kalina udjwa uhundra samaha. Na rais Azali Assoumani upande unu haonesa ukaya izo Myahudi yafanyao harumwa le bavu la Gaza zinu ngazihontsi yontsi ya mbi, na ngazibuwao mlango wa nyumeni wajau wa upanga mawatwani harumwa le bavu la Gaza wadjo uhima ha ukweli ili udjidafiu. Na ndo udjua ukaya baada pvanu, rais Azali Assoumani hendeleya na mkontsi wa hazi naye ne waziri wa handa wahe ntsi ya German Olaf Scholz, mkontsi wa hazi ikao hadhukuru le suala la ZLECAf ili ubasauwa ya ankiba yahe le bara la Afrika. Na upande wahe Komori, rais Azali Assoumani hadhukuru inu yambwao économie bleue, ndziya ikao ulawana naye ngedjo uzalisa mihono mindji ya hazi, na iyo namna wajau ya ubarikisha mwendeleo usoni wa maesha na ankiba usoni mwa Umoja wa Komori. Ye barnamaji parwao Yali ikao yo ushangiriya ye mashababi nano wandruwashe harumwa mdjidjengo ha ndziya za tumo yendeleya na msomo wakusudiwa mashababi 30. Zinu hazi zidjiunganyao no mfumo wa dunia uhusu mbarikisho le tumo nafsia ha udjibuliya shirika, na baina yahe tarehi 16 waswili tarehi 30 ya novembre, emihashirisho uhusu le tumo nafsia ngedjo hwendelea harumwa mabavu mendji yahe ntsi. Ikamben Said ngurinikao maelezo zaidi. Baanda ya suku ndraru ya misomo na mihashirisho harumwa inamna ya ubuwa imazirika, wanazidjana 30 wapvolwa shitishihada shihakikishao umdjitoleo wao harumwa imisomo yanu. Haini mwaha harumwa entsi si organiser omfumo unu, ikao si usensibiliser mashababi waelewe namna ya ufanya biashara, risensibiliser mapartenaires, riwambia ze besoin ikao ngizo na mashababi wandzo wadjirume. Leo rihundre shabaha ya uhundra e appui financier ya ambassade ya Marekani, na kuze hazi za ho mfumo wahe ankiba ya dunia, ngazidjo continuer ritadji e mwezi 29 na ne mwezi 30, ili wandru wende wasisindie hakuu e namna wandru wafanyao biashara wadjoka ufanya hazi tsena, ndawo na mafanya biashara wahe Afrika. Iwakala wa ili jumba la ubalozi la Marekani aonesa umuhimu ya utinia mhono ushababi ili wabuwe mazirika yao. Ubalozi wa Marekani pvanu ntsi dju, waono ukaya ushababi wa Komori ngwauna jitihadi ha usoma, ngwauna jitihadi tsena yokaya wafanye namna ya udjitsasha imaesha. Rihadisi nao, riwashilia zifikira zahao, rihundru pvadzima ukaya fikira ndjema ya lazimu ritrendeze haswa, nde inu fikira ya upanga imashababi, harumwa namna ya usoma, namna ya ufanya biashara, namna ya udjiruma. Apvo inu shizungu shwambwa entrepreneuriat. Donc, apvo randzi ye maha 2017, randisa hena mwaha ngaritoao mali, renika ye shama sha YALI pvamoja na American Corner, ili wasomese wo ushababi walio daraja za université. Msomo uno ngongiao harumwa umsherehilwa wa umfumo wa dunia, na huno Komori umsherehilwa uhandisa tarehi 16 mpaka tarehi 30 ya umwezi uno. Kungumanyo litso la kisirikali la balia ismu Maendeleo Swawabu ha ushangiriwa nele kungumanyo la Ufarantsia uhusu ye maendeleo watia ndziani ye mfumbili yinu iho Salimani ya Itsandra ye barnamaji ya ubarikisha maendeleo ya daima harumwa ye midji. Narishiliye Quraish Said Hassan mdzima mwengoni mwa wenyi ye barnamaji yinu. Ye barnamaji yahe maendeleo yaho mdji wa Salimani ya Itsandraya nge anzimiyao umbasa uwo wahe maendeleo harumwa womva wahe ankiba, ulanga, unono, ne zasaya. No mdjimizo waho mkontsi wa hazi unu, ndo uradzitso ili utsauwa ye miva ikao nge pasiwao ibasaulwa ha uharaka, ha utsaha wo mdji ukena maendeleo ya daima harumwa ye maha mitsanu idjao. Zinu hazi technique, okao owandru ho mdji kamili, ma représentants ho mdji kamili, ngapvo na, ngapvo ma notables, ngapvo ma jeunes, ili wona wahadisi harumwa mwando wa hopiloni ka e ze maendeleo usoni, e ze ndrongoo za muhimu harumwa maendeleo usoni, radjo zandza mdjini hunu zifanyishihe. Izo nde zindru za discutewa yapvo, wandru wa décider. Izo nde zidjo kwadja zibaliye omwehontsi yahe e plan iyo, e plan ya mwendeleo usoni wa daima. Umungiyo mhono wahe mbawa ya Farantsa ishuhulihanao ni maendeleo ya daima, IFDD, harumwa ibarnamaji inu, ngedjo uruhusu omdji wa Salimani wahundrane na maarifa zaidi djumwa omwendeso ha undro wahe zihazi zahe barnamaji. Ye francophonie, wao ngwao pvanu, wabaliya ye expertise. Expertise ndo utaalamu makhsus, wakao ohurumia harumwa ze plan izo, wadje wa assister, wa accompagner omdji wa ehentsi ye plan iyo. Ye francophonie tsena, eka ye plan iyo yesa ihantsiwa, itowa ze nukta muhimu, wo usaidia tsena ho financer projet ndzima hau mbili, pvokao ziendeleyao oharumwa e plan, pvokao omdji wao ndo wadjihantsiza. No muhimu wahe barnamaji unu ndo uruhusu omdji wa Salimani ya Itsandraya uke picha djema osoni mwa emidji ya saya, wahutadjiyao wafanye maendeleo ya daima wadjao, washinde wawanike maarifa na watartibisha zendziya za upvira ili emidji ibasauhe harumwa emiva yontsi. Ni anzima inu ngedjo uruhusu wadjao emabavu warenge msomo ha utsaha wabasauwe emabavu yontsi harumwa ukweli na usawa ha faida yaho wakazi. Ila nde sauti ya Shafa Maarufu ne mapicha ya Ibrahim Mkavavo. Ngarendeleao ne taarifa habari. Hanisa uka hifadhi ya unono wa zahula zibwagiziwao pvondze ishuhulisa ye sirikali ya Komori. Zinu ye wizara ya dima no ulozi ngwazielezao pvadzima no wataalamu washangiriao ha udjimiza mionano ya hazi mbali na mbali, na uramatso emijarada ya twaifa uhusu ye siasa ya uhifadhi wa unono waho wakazi na utunda ezahula. Emfumne inu, mkontsi Mkontsi uhusu ye masuala yanu wendeleya hunu Moroni, nuwo utrendewa ni wizara yahe ledima. Azihari Mbaye ne mapicha ya Ahmed Nassor. Ye hifadhwi yahe shahula shiwagiziwao iyo mbinga nkuu ya hunono. Hunu Komori, ntsi ikao mafunvu 75 harumwa 100 yahe shahula shirumilwao ngawagiziwao, ika dharura hoka emadhwamana wahe yontsi watowe hatuwa ya uka haina shahula shiwagiziwao shidotundwa ha namna ndjema ile owakazi wahifadhwihe no unono wahao. Mengoni mwa ze hatuwa izo nde siasa ya twaifa ya ufanya buku libaharao zanzima za uvirilia eshahula shiwagiziwao, ikao nde zasababisha omtrondziani wo mkontsi unu. Ngari consommeo kiasi ya 75% ya ndrongoo za lawa pvondze. Eka wandru kwadjadjuha wahantsi ze mbinga za lazimu za uwana, ne ze produits zindjiyao zulombi no unono waho wa Komori, yo hatuwa idjoka ndziro harumwa yentsi. Epvenge e sirikali Komori, hapvutsaha msaada harumwa ebadi, wahantsi e projet inu parwao projet d'urgence d'appui à la production agricole. Mongoni mwa ze activités zatrilwa ndziani, ndo ufanya hazi inu ya usanya rihantsi politique nationale sur le contrôle de la qualité des aliments importés. Yaani, yo barnamaji jimla itsahao wandru watunde hena produit ko nge kufanya ushahula ndrwalao hunu Komori, itundwa ndrondrondro, ukaba le produit tsundo tsoka iwolo, sha yo djo fabriquewa ikana ndrongoo moni, uka nge dhuruo ya swiha ya population. Na ye consommateur inu, inu problème ya hatwari ndziro, uka nde santé publique ya wa Komori kamili. Pvenge inu ngo buko e bwana inyu ya hatru sontsi pia, e ministère, e sirikali, e ma consommateurs, e secteur privé, ngandzo rishangiriri wanene ze ndrongoo zinu. Uka yo hatwari swafi swafi, eka karishinda rahafadhwi shahula rilao, ka shahula rilao, yo nde base yahe tramvu wesu harumwa ezunga zahatru. Haina wakati le buku linu lidjo ukubaliwa, ngalidjo ubakisha marudio ya twaifa harumwa omva wa uwana ne mabwade yasababishiwao ne zahula ziwagiziwao zitso utundwa. Ngalidjo ukashwa baha wajau ya uka ye siasa ya twaifa ya uvirilia uwakazi wahundre shahula shema tsodjo watriya mabwade ikane nvuu, sha wajau ya ujadidisha le buku la bahara ze nau zontsi zaheze sharia sha uvirilia le dima na uvunguza ho wagiza ye zahula upvondze udja pvanu ntsi juu. Ngiyo na pvandza pvanu pvwafanyishiha mtihani wa urenga mahakimu ili ujadidi ze hazi za kimahakama hunu masiwani. Pvanu rizambao, mwambiao nizo ze natija raha kazidjashanshiwa harumwa wakati kao wandru ngwalindiao wajue ye namna omtihani wendelea ne ze natija zaparihana. E waziri wahe mahakama, Djae Ahmada Chanfi, litasi lahe mfumne inu hadjitamuka usoni mwe ORTC ili utia weu uhusu le suala linu na rimwishiliye. Nami ngoshile marahaba ye mhuu wa daula ne sirikali, mana ye projet inu ikao nge undrao le jumbiso la mali lahe inu ambao AFD, waruha beya la handani, da bwana mama auditeur de justice, promotion handani, le tengo la handani saliroha. Sha ya heze sharia zahe ntsi yahatru, surtout les statuts ya ma magistrats, kwadjadjo djua wa affectelwa raha ye Haut Conseil de la Magistrature dja siège. Ikao mkontsi unu, ndo mkontsi wa sharia mhuu, ubalia Cour suprême, na ma magistrats wa tribunal ya Moroni, na magistrats tribunal ya Ndzuani, na ya Mwali, watsanganyiha na ma techniciens wa wizara yahatru ya mahakama, ontsini mwa uongozi wa raisi wa daula, mana wo nde raisi wahe Conseil de la Magistrature. Naibu raisi, na nde waziri, apvo ndami. Halafu mkontsi wo, wonana hunu Moroni, he ma magistrats wapvubwa pvanu wala harumwa ezisiwa ne Cour suprême, ikao waka hadhwiri ye raisi wa handani wa Cour suprême, Sheikh Salim, na procureur général, Nourdine Abodo, no wandru ikao wo udunga harumwa wo mkontsi uwo, ikao ye secrétaire général wahe Haut Conseil de Magistrature, Swalihi Mahmoud Khalab Sako, wonana apvo ndo pvanu raka udjua renge karari ya wanu wesa watimizi, waoneza affectation zao. Apvo baada ya mkontsi wo wisa uriruhusu si wizara ripange ze zambwao projet de décret zao risa rizipanga, ne ze affectation mahala ladhimu, wadjo henda Mwali, wadjo henda Ndzuani, na wadjo ka hunu Ngazidja. Ngari si wizara, ngaridjo bala ze décret zontsi zeshe mheshimiwa raisi, ende mana pvale ma magistrats wono mwaha décret. Le kungumanyo litsanganyao wenyi ze hazi za swanaa ngwadjitayarishao udjo djimiza shindo ihu harumwa le siwa la Ndzuwani, Mwali na Ngazidja baina he mwezi 30 waswili mwezi 31 Desemba ya ho mwaha unu. Wataalamu wendji wahe ze hazi za swanaa wadjo hanguha harumwa ze ntsanantsa zahe ntsi ngwadjo hudhuria harumwa eshindo shinu ili hwenda wapvenuwe ze hazi zahao. Fahardine Mbamadini, mwandzishi jimla wahe le shama litsanganyao wataalamu wa swanaa, ngurinikao wendji wa maelezo. Ngaridjipangao ili rende harumwa foire artisanale idjo fanyishiha e mwezi 30 hwenda tsa mwezi ya janvier, eka Mngu apvendze. Bimaana de le 30 au 1er janvier. Zinu hazi za utsaha ili ritsanganye wana wahe masiwa kamili, ili rionane wandru wafanyao ze hazi za mihono. E shughuli inu ngedjo fanyishiha hunu Ngazidja, harumwa e kapitali yahatru Moroni, ngedjo fanyishiha Ndzuwani, harumwa e kapitali mdji mtukufu watru wa Mtsamdu, ngedjo fanyishiha Mwali, harumwa e kapitali yahatru nao nyitukufu ya Fomboni. Inu shughuli itsanganyao e ma artisan wa Komori kamili. E hadafa he mkontsi uwo, ngarandzao ride radjulane, ridjuwe ze hazi za mihono zifanyiha harumwa she isiwa. Ili handani ritsanganye, rikena base de données, ridjuwe, e haina mdzima ndasi, rikena ze contact zahatru, ili rishinde ritsanganyihe, ngedje rido tsaha ze faida za dunga yapvo, za heze haki za haina mdzima, za heze haki hahe métier yahatru, za udafi ribaye ze tabu kodo zilio, handani rizionao, eza hundra e kofia, rionao eza hundra e dagila, na zindji, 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 rionao wadjeni wandjiao pvo masiwani, wefanye, warenga ze hazi zahatru wazifanye pvatsina sharia, apvo ritwalia, pvahantsi wa ikayo mahususu, ritwalia ze tabu pia rilo nazo, rombao Mngu, tsi hale pvanu, ritsanganyihe randzi, ridjulane randzi, ngeze mvume izo, rishinde ritsahe ze haki zahatru pvanu zilio, na ngari aminio ka ritsanganyiha ndo le shawiri dzima, lidjo tsongeza, ritawe harumwa ze tabu izinu, nde maana ikao rifanya barnamaji, uka rifanye shughuli iyo, ngaromba ngo hena mndru mdatsenzi uka we mndru yandziha o chambre de commerce, pvao kadjadjandziha, ngaibuwawe miwango pia, haina mndru mfanya hazi ya mhono, ngulindo usuku uwo, yadje hunu yarenge fiche, au yarilinde harumwa e mabavu, ba ngodjo kafanya tournée, idjo kafanya harumwa e masiwa yontsi pia, hunu Ngazidja ngedjo andiso yahowa, hata e mfumnedje, idjo dunga dje ya lelo, ndedjo uhisa. Rika udunga ye maelezo ya Hassan Djibaba, coordinateur wahe le shama lahe mafanyahazi za swanaa. Ye mitsantsauo harumwa ye misiru ya Ngazidja ili udjuwa ye miri ikao towa ze nahau za mafura, ihafilisha ye makatiano wataalamu wa shikomori na wataalamu wa pvondze. Zinu zitsongeza wataalamu wangu ha Ngerezani uhusu ze hazi zinu wafanya hazi pvwadzima na wataalamu wa hunu ndani wahe le jumba la matafiti na sayansi CNDRS, ili upvenuwa wa utajiri wahe Komori harumwa ye miva inu. Ne mfumoraru inu wajadiliana iho CNDRS ili upvenuwa ze natija zahe ze hazi zafanyishiha. Azhar Mbaye na Said Ibrahim wakahadhiri na rudunge maelezo zaidi. Zinao ndraru za miri yambwao ha luha ya shimanga palmier, ziparihanao pvanu ntsi dju ngizo harumwa hatwari. Ngapvo zitawao na zilo na mabwade. Na zinu nao za miri, ikao baadhwi yahao yo ufana na minazi, na baadhwi iko ufana na mipvopvo. Na emiri inu harumwa baadhwi ya mabavu yo uparwa inazi. Omuhimu wahe ze hazi za nyitafiti zinu zaka ufanyishiha, ndo utsaha wandru wahifadhwi ye miri inu, hauka inu ngendjiao harumwa uaswilia wa Komori. Harumwa baadhwi za ntsi, miri hama nda inu yo utria mapesa, harumwa ntsi za saya yo utria surwa ya harumwa ze jardin nano mabareni. Harumwa ye miri ya kikomori, ngapvo miri pvoka wambao shizungu ba palmier, sha kikomori wamba inazi. Yo ufaniha na mnazi hau mbobo. Hama nusu hayo iwalwa hunu CNDRS. E miri iyo ihamisha shunu Komori, harumwa mitwalaa fanywa harumwa ulemengu, yo unu yaka ngangamiao ngetawao. Mdzima harumwa wo mhuu, uswafi sawa na mnazi, uheya ho msiruni, wo msiru wa dju. Oko mndru one mahuri ya hayo, mndru djuba ula mnazi, shida uko kamba jahazi djabu. Iyo harumwa ulemengu, uhantsi waka usawa ngamia kongo mshashi. Holiho ufanya mitwalaa iyo. Holiho ngwao karibu nasi harumwa ya Bushini yapvo, ngwafanya mitwalaa iyo tsena, ono masulaha, ridje ritsanganyihe, rifanye hisabu. rindjie harumwa emisoro hatru, ili risabishe, ridjuwe, ange namna zinazi zinu zilio, ne namna pvokao ngazipoteyao, ankado wa pvili, ridje ritsanganyihe pvadzima, rone namna ya hutoa barnamaji ya huhifadhi zinazi zinu. Harumwa ze hazi zaka ufanyiwa harumwa baadhwi ya misuru ya Ngazidja, no wataalamu wanu, pvwaparihana inazi ya saya ya nne pvanu ntsi dju. Wataalamu wadjeni wanu wa pvanu ntsi dju waonesa ya uka, ngiyo dharura ya uka emiri inu ihafadhwiwa. Harumwa ze tabithi rafanya tsena, ngapvo ilazi pvokao, wandru wafikiri ka shangamia, harumwa ye masiwa hatru, ngiyo sho Maore basi. Maore wo washemeza ka ngiyo ha ushashi, wanazi djindru pvoka mndru adjuwa wazo mhono. Harumwa ze tabithi rafanya riuparisa iyo ngiyo hunu tsena, mahususu nda harumwa ze mabavu hunu Mbwani, fungwa ye bahari, yinu miri pvokao zinazi zinu zohurumilwa haku haku harumwa huwala, harumwa ze jardin, iyo pvamwedja ne zihazi pvokao lazima wandru wafanye, wandru wambiwe wandru walo na ze jardin, wandru wawashangiriye, ili warumie emiri ya kikomori, harumwa ze jardin zahao, raha na hutsaha miri ya opvondze, milazi opvondze, wadjeni yo hunu masiwani. Ha ujimlifu, ze palmier harumwa e dunia, ziheya nau 250. Harumwa le siwa la Bushini, ze nau za miri zinu ngaziparihanao 200, hunu Komori ngizo nne. Uhusu wo msomo takdira, mfumo upviri harumwa le siwa la Ndzuwani, ye mafundi waheze madrasa za kisirikali wazia hazi, ndrongoo ikao ketsone ha dzitso djema ne madhwamana waho wana. Ida Mswali, Shalan Hussein na Saltuna Jamil wafanya utsasi habari. Risikurubia mfumo rangu msomo wazia harumwa zi madrasa za sirikali. Tsi fundi, tsi mwanashoni, kapvwasi agitekelezao harumwa zi madrasa. Milongo iremwa kadena ne izumba zibaki zuruvu. Umoja miongoni mwa wadzade, mrumishi harumwa imadrasa ya Nsini Mtsamdu, anyesa usikitifu alio nao. Masikitio malipvovu, pvo ringia harumwa vacances, wakati waribakia tsi mshashi. Risona leo zi privé zendelea na zi public zibwana. Ratsomia, hali dzina la wo mwanashi wa mi parent, lona wana wangu, natsomia isirikali. Wizara wa habari za msomo na wa imali ne fonction publique. Mketsi na wananya wani tamshinde mpare pengele la hawa ya amani, ipare cours de meso na baada meso, wananu wa reprendre cours zao bi idhnillah. Upvande wa zimadrasa za nafsia, misomo isendelea, mafundi mengi yasomesao, nde wao wao wasomesao harumwa zimadrasa za sirikali. Pvwa mdzade makauli yahe yanyesao ubabuzi na baadhwi za wana kawasipara ezi haki zao. Usona wami, potru, tu, introngo iyo, amba i syndicat wa décide, au neka ka décide wana i syndicat, je sais pas, iwo nde msomo, be neka wa décide amba wasifanya grève, ika lazima wafikiri. Wafanye grève, une bonne fois pour toutes, harumwa ze revendications zao. Mana vavo, sawa sawa uri radagoni, ristsungu wa uwana, vo walio, amba risuwa vashimizi shizuri, vo na walio, amba shimizi shao ntso, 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 wamwenda pareni, vo iyo tsi haki. Swa i modalité ya mise grève, be neka i grève waka itwalia. Amba wakojo ifanya, ike lazima ike amba wafikiri fete, wazie une bonne fois pour toutes misomo. Hata wantru wapare shawiri. Be kamtsujua marongo amba msi revendiquer hunu, de l'autre côté, mlishi msifanya hunu, cela veut dire amba kamtsopara ze revendications, na wani kama wasomesa, waseno ndo wasubise ze examen za wa privé wali wasoma, vavo, vavo wengi watso échoué, au karishi. Rangu idjimwa nde zimadrasa zini zabaya milongo hunu Mtsamdu, kula mkabala pvwaliyo madrasa ya sirikali irendeha mauri wantru wa harumwa uvumuzi. Na pvanu ndo rikaza ukifu ye taarifa habari, ama kabla simlahani, ndo uonesa ya ukaya, ye mashindano ya mpira wa mndru baina ye Komori ne Ghana yakaza kifu ha goli dzima kwa hata, faida yahe Komori, goli kawo litrilwa ni Miziane Maulida, harumwa ze dakika 38 zahe le bakia la mwando zaheze ntsabuho. Na ushindzi unu ngothubutisha uka ye Komori makati yanu ndo ilo na shehiri sha mwando harumwa ye groupe E ikao ikao ngwadjihundrao pvwadzima ne Ghana, Bushini, Mali, Centrafrique na Tchad. Na pvanu rizambao ho ushindzi wahundrana ne Cœlacanthes ya Comores, furaha na raha ndo zilio usoni mwa washangirizi wahe Cœlacanthes no harumwa omdji wa ezi Moroni, bila shaka haina usiku dja leo, makhsusu ndeke Komori ihundrana no ushindzi wovalwa no binadamu djuu mwa mizino na furaha na haiba na bashasha uhusu upande waheze janibu zontsi pia, holo wana watiti waswili o wandru waduhazi, hasibabu nde wana wa Komori ikao wadafia ye beramu yahe ntsi yahao. Na pvanu wandzani watukufu, ngarimbushiriyaoni nimkamilishe barnamaji ndjema za khairi pvadzima na ORTC, na ubaki daima hudunga ze barnamaji zahe televizio ya twaifa. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.